Tuizing ah news pakhat ka hmu ih cucu ka hna ka do tuk ih cun a ka run sim ta. Kan aa vivo deuh maw? Ziangso ka do thei thiam hai lo. A nemnak hlir in thil hi hon ti khal si le ziang ti maw? News pawl hi nan hmin khal ka run rel mai ding. William Hlawnceu, kan unaupa Hlawnceu pa kha, William Hlawnceu kha, ziangtin so ca ti vek hi na post ti vek si le, a ṭha lam in maw na post maw ti cu ka thei cuang lo ih na rak siar ding, rak zoh aw, nan unau vekin ka lo sim. Tuih na run nganmi nazi 4 lawng rei tu ka siar ihsin, Tibual le Zawltek yeng ih CNDF pawl ih a ruk in a thupte ih camp an tuahmi tiin na ti. A thupte nan tuah lo. Tibual le Zawltek hi maw? Falam peng a si, Falam CNDF pawl neme a si. CNA le Hualngo pawl kha khanah kha va feh ciamco hlah uh. An ṭhawn lo a si le buainak a suak sawn ding ti vek, na ca post mi ti vek tla hi mi aa deuhdeuh le lo zum ke a poi ding kha vek kha. Na ca post ti vek kha ralring uh ti ka lo ti rero hai kha. Remnak nan duh ih buainak um hlah seh ti nan duh si le maw? Kha anmah an neme te a si ih kan unau CNA le Hualngo pawl khan, Hualngo CDF pawl khan kha kian tla kian ko uh ti vekin tla kha ca post in forhfial sawn aw. Ia, thuphan phan in rak kian uh. Nan ken lo si le cu a poi ding, Lairam ah buainak a suak ding ti vek lam pangin ca na post ih forhfialnak sawn in ti aw. Khairam Tibual na ti rero mi le Tibual le Zawltek yang, Zawlte kha maw? Kha kha Falam peng a si. Eng nga, eng nge, khoi ngei kal dawn ti vek ṭawng pakhat hman hmang lo Falam, Zahau mi umnak a si maw? Ṭhaten rak hminsin uh. Kha ti vek kha a CNA le PDF Hualngo pawl khan beisei tla nan beisei ciamco ke. Nan ram a si lo. Nan ram a si lo, duhtawk thlang uh. Nan at bansan thlang uh. Kir uh. Nan umnak ah um uh. Falam ih tui a lut dingmi ralkap ti vek tla kha kham sawn awla. Cuihsin Hakha tla kha ralkap tla kha kap awla, Thantlang tla kha kap awla, Tidim tla kha va kap uh. A kha vek, iang iang si maw, thil pakhat te um si le. Nan um lonak a sisi maw nan feh ṭhiamco ih tin so. Chin ralkap ai aw kan si nan ti ih um lonak um ding si lo, ralkap umnak a si nan feh hai ding. Kha ti vekin thil ti hlah uh. Ca post pawl, media pawl kha ka lo zoh rero ih a Chinland e, a ziang, a Chin Star e ti vek pawl kha nan ca post kha siar tlak um lo pakhat hman. Ia, pa siar tlak khal um lo, tu phan phan si nan ngan ciamco kha. Kha ti vek ca pakhat hman ngan nawn hlah uh. Ia tin so, dan si lo mi si. Tibual le Zawltek kiang ti vek kha, a vei khat hman ca khal post lo. CNA le, cuihsin CDF Hualngo pawl khal kha, a zoh khal va zoh hlah uh. Kha kan ram a si lo. Falam peng sung tampi tu ah hin, Hualngo PDF pawl tla kha nan co zo kha, nan co ti cu nan um ngah kha, a tawk ti men uh, duhtawk uh, a dangdang kha ti ciamco hlah uh. Buainak suak vivo ding kha vek kha ti vivo hlah uh, ti ṭul lo. Nanmah te nan neme khan um men uh, CNA khal sisehla um men uh. Chin ram ṭha taktak seh ti nan duh si le kha kha va feh ciamco ṭul lo. Nanmah te nan neme um men uh. Neme nan um seh buainak suak lo bik ding kha kha a thupi bik. Ka sim rero kha, lungrualnak sawn hi tum uh, kan lei khat le virvek in feh hlah uh, cule media pawl kha ar seh in mi seh ciamco hlah. Nan ca post ti vek kha, tui kan unaupa William Hlawnceu, na ca ngan kha dik lo kha vek. Kha vek lam pangin vei khat hman ca post ngan hlah. Dan, a dan si lo. Ziangahtile remnak timi hi na duh lo maw? Maw buaiter maw na duh? CNA le CNDF hi kap aw ciamco hai sehla thisen luang seh ti maw nan duh? Chin Star pawl, Chinlung Media pawl, nan zaten si ko. Nan ca ngan hi siar tlak pakhat hman um lo. Kha ti vekin khat le khat kap aw ding vek pungsan in ca kha ngan nawn hlah uh. Tibual le Zawltek kiangkap ih ummi a thupten na ti, a thupten an tuah lo. Hi an tuahnak hi a rei tuk. Na theih dingah hi tuahnak hi a rei tuk. Hi ken a umnak hi a rei tuk. A rei rei dan tla hi cu maw? Cumi a si. Annih in CNDF pawl in tu ni thleng tiangah Leilen lam te hmun dangdang ah te an lo hnai nawk maw? An lo hnai nawk lo. Si lo maw? Nanmah khan hnai nawk lo, um men uh. A khami an ṭhawn khat tiang tiang va nor vivo i va kah maw nan tum? Cuvek nan tum ahcun kha kha cu remnak pakhat hmang lo ding. Thisen a luang ding. Kanmah le kanmah kha thisen a luang ding. Cucu maw nan duh? Khati vekin nan um vivo si. Ziangtin so nehnak a um dah ding? Remnak timi kha hawl lo la. Dan si lo mi si kha kha nan um lonak ding um kha tum lo ding. CNA pawl tla kha thinlung sau ten khurkhua ruat uh. Hualngo kan unau pawl khal kha ṭha ten khurkhua ruat uh. A khami va kah tum ṭeuṭeu an um lo. Cule media pawl kha kha thu phanphan kha ngan hlah uh. Phone ah le nan ron ngam vele te sin siar paih lo khal le kan hmu cingcing i thinlung a buai i thin a heng. Mipi khal lung a mit ṭheh. Tu Falam peng tla inn an ul rero kha nan thei lo maw si? Lungrual zet nan kap lo ding a si le kha vek tla kha kei cu ka ti dan cu. Lungrual zet in nan kap lo i nan kham cuang lo ding a si ahcun, nan neh cuang lo ding a si ahcun, mipi inn le lo an ul rero, an tuar rero i harsatnak nan pek rero hnak khan cawl men uh. Cawl men uh la, cutin um men uh la, election tla kha ṭha ten hril hai men seh. Cun election i kan ram hruaitu ding mi ṭha tla, in tla an hruai tla si thei. Kan mipi nomnak ding ah si, zalennak ding ah si maw kan duh? Cucu second option i ka rel duhmi si. First option ah cun neh tum uh. Nan u le nau tampi nunnak an liam i CNA khal in seh, CNDF khal in siseh, Hualngo PDF lam khal in seh, Zangen lam khal seh, Chin pi nei ummi Tidim kan zate in a thimi tampi an um kan nau le pawl. Khami thisen man kha neh ding rori in mi nawng hlei hi ralkap hi do uh. Ziangso nanmah le nanmah nan do awk ciamco. Sim ka tum lo, na ka ron sim lo lo ding. Hakha CDF i an president a relmi kha ka lung a kim tuk. Kan dung lai i CNDF le Hualngo PDF le CNA nan kah awk lai ah khan fa nan hawl i zan khat ah a million zikin an hmu a ti kha. Mah unau kap awk ahcun maw nan kut nan san ciamco ruat tik uh. Hakha kan unau, Thantlang kan unau pawl khal kha, kanmah Falam khal kha si ding. Ruat tik uh, mah unau kah awknak dingah paisa ka zan khat i kan hawl i kan ngah tam dan kha a mak tuk si lo maw? Ziang ruah so, tui hi ti kan din rero hi kanmah unau kah awknak dingah maw kan din? Kanmah le kanmah that awknak dingah maw si meithal hi tu hi kan suah rero? Dollar 1000 ti vek nan suah kha news ah ka hmu, Chin Vaurawng kha an hawl i, hmun dangdang kha an hawl i, an hawlnak ah paisa tam taktak si kan unau Hakha Thantlang pawl kha nan ron suah ciamco. Hualngo PDF pawl i kilhim awknak dingah nan ti. Ai, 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 a cang in a cang lo lo lo. Khati vek khati hlah uh. CDF Hakha an president a relmi kha ka lung a kim tuk. A thurel hi kei ka ngai ringring i ka uar zet. Ka cu mi hmaan cu mi hmaan tin ka rel ding. A thurelmi a dik. Ziangah ti si le cu maw, mah unau thah awknak dingah le siatsuaknak dingah paisa tam taktak in nan thawh hai i, a mak i mak in nan thawh i, a million zikin a suak a ti. Tu ah nan run reh ṭhepṭhep i kanmah, kan inn le kan lo in ur rerotu, Thantlang khuapi lo siatsuah ṭhehtu le hmun dangdang, khua dangdang pawl a siatsuah ṭhehtu, nan nu le nan pa pawl hmun dang khua khal a kir ngam lo i hmun dang i a feh ṭheh tiang i ummi pawl, do ṭhehtu le siatsuahtu, kan fale tete pawl bom thlak rerotu, cumi tinak dingah maw tu ni ah paisa zianghman nan thawh lo a ron ti kha ruat tik uh, ningzakza kan si. Nehnak kan co lo ding tiin ti cang a si le maw? Hnukdawk aw ṭheu. Cucu thupi sawn. Kanmah CDF khal siseh, CNA khal seh, PDF khal siseh. Zo CDF khua tete, hnam tete a dingmi pawl khal kha. Nan mipi pawl cun kan lo hngah rero mi cu nehnak nan co ding i kan ram ṭha seh, Falam ah kan kir ding, hmun dang ah kan um ding. Mi ram i um ringring hi zo so paih. Malaysia khal ah mi an kai rero, khuinak khal ah kan him lo. Kan ram te ṭha sehla maw, tlun kan duh. Curuangah Nehnak nan co cuang lo ding ih hiti vek nanmah le nanmah nan do awk rero ding hnak cun kei cu ka rel mai ding. Tuih nan raldonak le nan tumtahnak hi ruat sal uh, pacang na caldawm in ruat sal uh la colh ngam mai uh. Cuticun tuih ralkap tete pawl ah nu le pai hnenah kir ṭheh hai seh, cu zalen takin hrilawknak hi tuah hai seh. Cule cuih hrilawknak ih kan Lai party tla in tunak ih ṭha in tla in hruai tla sawn tla si thei si tampi kha ruat hnik uh, khurkhua ruat uh. Cang in cang lo. A tibual lamlam tu ah, tibual le zawlte kiang ih a sakhan lamlam kha nan va ha heuh ciamco. Sui a suak maw si? Ngun a suak maw si? Khan ah nan vat ruangah khan maw? A tingting in le million in khal nan hlawh lo ding. Mah le mah siatsuak le mah le mah thah nawn awk lo awk ihsin sumpai hawl nan tum lala maw si ti tiang khin ruahnak sakhi thingpar kan kaiter a si le cu a um thei ho kho. Ruat sal hnik uh, unau ṭha tein ruat uh. Mifim pakhat nan si ahcun ruat uh. Thin a ngeng, thin a tawi si kha vek lawlaw kha. Kha vek ih thil nan ti cang, nan cia, nan ti ciamco a si ahcun CDF Hakha ih President pa ih relmi kha nan thinlung ah rel hnik uh, khat lei khat lam in. Kan Falam mipi, Hakha Thantlang mipi, USA, Europe ram ih ummi pawl nan zaten ruat hnik uh. Sumpai na rak thawhmi kha unau thah nawn awknak dingah, kan kilhim awknak dingah ti an ti ve le te si cun a million in le a thawng a tel in nan rak thlah ciamco ding, nan rak thawh. Tu nan reh reprep a lo ti kha a dik. Tu Hakha khuapi kahnak dingah hin paisa tampi an mamawh ding. Thantlang kahnak ding khalah seh, Tidim kahnak khalah siseh, kan Laitlang ṭhatnak dingah paisa tampi an mamawh ding. Cumi ah tam sinsin run thawh awla nehnak an co kei cu meithal lawn ziangtin sawn neh ding, kuali in ral do thei lo pi. Cule ka sim zo kha paisa an run thawhmi hmuahhmuah kha nanmah le nanmah kah awknak ti vek ah hmang hlah uh. Nanmah le nanmah thah nawn awknak ah hmang hlah uh. Felfai takin hmang uh. Felfai takin hman tum uh. Mi inn le mi lo te ah pitar putar te dum rero ih mi mithmai zoh ih dum ih buhfai an rak zem ke maw ti Farkawn le Zokhawthar ih raltlan pawl khi zoh hnik uh, nan zaang an fak lo maw si? Dawhceo pawl, nanmah le nanmah cu nan hoi kap aw ciamco bet lai, nan hoi hring ṭho aw ciamco bai lai. Chin Pyine ralkap tu ah hin Chin Pyine ralkap khal kan nei hrih lo ho ko. Nan theih ding ahcun nehnak ah kan co ve te ihsin Chin ralkap, Chin Army timi hi mipi in kan lo hril tling ding ih cule cutin kan um dingmi sawn si. Thil feh dan. Cucu mipi duhmi si. President rule in maw kan feh ding, one command timi kan neih ve le te ihsin kan lo hril ding. Falam pan tling seh, Hakha pan tling seh, Thantlang pan tling seh, kan lo mipi hril tlinmi nunu cu zo kan lo vui thei lo ding. Cutin ho kan feh ding. Tu ah cutin, cutin Chin kan huap ti kha thinlung nan nei si le cu pakhat hman in one command in zo hman in an lo pom cuang lo tikah nehnak timi khal tu ah nan thinlung ahcun cutin, cutin si a Falam cu va lo, CNA pawl ka lo sim ding, Falam cu va lo, hmun dangdang kha va lo, asinain one command ti nan feh cuang lo, mipi in zapi in lo pom cuang lo pi si lo maw? Ruat sal hnik uh. Cuvek thotho in kanmah CNDF khal sisehla, PDF Zoland khal sisehla, zo khal in cucu kan pom lo. Ziang ruah ti sile, ralkap hi kan neh lo ti hi nauhak te khal in a thei. Ralkap hin kan neh hrih lo. Nehnak kan co hrih lo pi, nehnak kan co hnu lawngah si, cutin one command ti kan feh thei ve le te ihsin lungrual zen kan feh ding. CDF President pa a lo suah a ron relmi kha, kha kha, zohman an rel lo, kei cu ka rel, kei zohman ṭihmi ka nei lo pi. Zohman ka lo care hai lo. Thudik ṭanmi pa ka si. Curuangah thuhmaan cu thuhmaan vekin kan rel pei. Online ih cathla pawl khal kha maw, nanmah hlawknak men ding le iang lo ah ti vek, na zuri bur bo ti vek khan in ca thla hlah. Mipi tampi lung kam putar pitar tein caan rak siar thei ve si. An beisei tuk ziangtik so ka inn le ka lo te ah ka tlun ding i nuam zetin rawl kan ei ding kan sung te ti an ngaihtuah rero lai te ah khan maw an Jerusalem, Tlantlang khuapi i Jerusalem khuapi khal hi an khavek in siatral ṭheh hmansehla an ngai duahdo ho kho. Nan nu le nan pa, nan pi le nan pu pawl khan. Cuvek thotho in Falam khal kan ngai duahdo hai cio si. Mai ram te ah cu kir sal i din thar ding cu kan duh ṭhehmi si. Cumi ding i hrangah cun ziangso kan ti ding? Nehnak kan co theinak ding nan lungrual a ṭul si. Lungrualnak le pakhat le pakhat kha thik awknak timi pawl nan tlansan ṭheh i tohkham ah khan buai hlah uh, tohkham buai ding a si hrih lo tu ah hin nauhak cawk te puah vek nan si ka ti kha ringring in. Curuangah nehnak nan co vale te i si cun, nehnak kan co cun lungawinak in kan Chinpi neh, Hakha tla an neh, Tidim tla an neh, Tlantlang tla an la ti, Falam an la ti, kan lungawi dam ding hi a mak in a mak ding. Falam khuapi nehnak kan co ah khan kan Hakha unau mi tampi in lungawinak tampi an ron, ca tla an ron ngan kha. Khavek thinlung neih ding. Lungrual zet i kan feh lo si le ziangtik hmanah nehnak kan co lo ding timi hi kan theih cia dingah ka duh bik. Curuangah tuah netabik ah ca ding. Kan unaupa William Hlawnceu na ca nganmi kha nan ca hi nan ngan vale te si cun maw, ziangso nan duhsannak timi kha kan lo thei ṭheh, kan thei ṭheh. Curuangah khami kha tampi nan rak siar ding i an thinlung ah tampi a feh ding. Ruangah Zawlte le Tibual kiang i sakhan kha an ṭhawn lo a si ahcun an buainak a suak ding ti vek kha ngan lo kha, ziang khal lo le anmah an ram te ummi an si i, ziang khal lo le va hnaihnok lo tein kan ralkap sawn hi neh kan tum cio pei uh tiin CNA lam tla kha forh awla, Hualngo kan unau pawl tla kha forh awla, khati vekin ca ngan uh, khatlei khatlei ca kan ngan pei, kei cu ca ngan ka paih lo. Curuangah online hlir in ka mel lang in kei cu ka rel ding, kei cu zohman ka lo ṭih lo ka ti kha, ka mel lang ringring ding si mai. Curuangah kan mel lang in live khal in kan thlah ding i, kei tla ka sual a si le tuisun i ka ṭongmi a sual um si le live in in ṭhua uh. Poi ka ti lo, a ṭha ka lo ti ding. Personal khal in message khal in duh le in kuat uh. Kan bei aw ding a poi lo. Netabik i ka rel duhmi cu khai game an tuahmi kha nanmah CNA le Hualngo pawl lo kahnak i tuah an si lo ding. Anmah humhimnak, kanmah kan Falam ram te humhim awknak ding ti an tuahmi a si ti kha rak thei uh. Khavek thinlung sual an nei lo. Ka rel zo kha. Thusim ngai lo le pa cun a fale a si lo sawm tiah, pa cun a fale thusim ngai lo ti vek cun nun a sim ṭheu si. Nun simnak a si. A hlan i thil cangmi kha nun simnak a si. Asinain tu cu ram ah pe zo a poi lo. Khami men ah an nin ziam an buai lo. Nannih a cumi hawl Zawlte e, Tibual e, nan ti khinah khi maw, Falam peng a si ti kha tuihnu ah nan hna reu la, CNA pawl khal in seh, Hualngo kan PDF pawl khal in siseh, kha kha va hnoksak ciamco duh hlah uh, nan ram te khan um men uh hla, cuihsin nan thazaang cakter uh la, mupi vekin thazaang cakter uh la, khatlam khatlam, cuticun ral kha do sawn uh la, ralkap a rat si le Falam pa i a do rero mi kha va bawm aw sawn uh, va ṭang uh, ken nan thlen khal seh na dam maw ka u ka nau ti aw uh, ralkap vekin ziang meithal nan ken ruah kha ngal bur bo hlah uh. Tu nan dinsan hi hlanlai i ralkap pawl pawṭa phurh pawl hmuahhmuah kha ai kan luat theinak dingah nan ti ding nan si lo sawm. Khai zale, khami sung zalennak ding kan si lo sawm. Khuate nan thlen khal si le a meithal AK-47 pakhat te le pistol nan keng i tibur bawn nan um i zo sawm mipi in lo uar ding. Mipi riantu kan si nan ti cang si le an hnaṭuan thei lo mi tete ti vek dam lo mi khal hna nan ṭuansak ding. Khatin hau khawm mipi nan va rian ding i mipi duh zong nan bawm nan va phah ni a maw ding i cutin mipi in lo support vivo ding sawn si. Nannih cu cuti si lo cu khuate pakhat nan thlen si le ana ana in thil tla nan ti cu khatin ti hlah. Khati na ti sung hmuahhmuah cu Chin PDF ah ziangti hman na huap thei lo ding. Mi duhdan dingin tu ah kan nehnak cu kan co leh tengteng ding e, Pathian zarah kan co tikah maw na Nitin ih na kekar le na vah toihnak pawl hmuahhmuah hi ca in an lo siar ringring mipi in ti hi thei aw. Khai na tlinnak ding le tokham sang na duh a si le tuihsun ih nitin ih na tlanlen dan, na um dan pawl hmuahhmuah hi ṭha tein check aw awla khami ih si kham mipi ih thinlung ah hin ca na ngan aw rero zo ih na tling ngeingei ding mipi nan lo hril ding si mipi duh zong na um si ahcun. Okay, cucu si mai si lawm. Minung duhdan cu si lo maw, zokhal in kha kha kan duhmi si. Curuangah a Zawlte le a Tibual le a khami ti ve kha khan CNA khal siseh, CDF Hualngo pawl khal siseh, um hlah, um ṭul lo. Zalen takin nanmah nan umnak te khan kir aw rih tla kil uh. Cusin Victoria camp ah maw, cusin midang dang tu ral, Falam ih si a rami tete pawl, Falam ra lut dingin tu ralkap pawl ih kha khinah Runral lam pawl, khua khuate ursaknak ti vek pawl tla kha, kha vek tla kha mipi pawl sawn kha va bawm awla, va ṭanpi sawn awla, ralkap nan si kha, va do uh, va siatsuah uh, va kap uh, ziang ruah saw. Khatin lungrual zet in um awla, pakhat le pakhat Tidim khal seh, va bawm in, Hakha pan Tidim pa bawm seh, Tidim pan Hakha pa bawm seh, Falam pan Tidim pa, Mindat pa in Matupi in, cutin nan ṭanrual a si le cun nehnak hi a ra tengteng ding timi hi kei cu ka hmu si. Culo tu vek zin nan feh si le cun ziangtik hmanah nehnak kan co lo ding. Cunakin cawl ṭheu nan zate bang ṭheu awla, cuticun tui uknak hi, tui zalen takin hril seh, tu ah hiti vek ralkap pawl hon thlah ciamco zik lo cu ralkap pawl lamlam ah ralkap tin a thlah lo ding, vanzam bom thlak ti vek khal an tuar zik lo. Zalen takin a liu in ṭhe men awla, ziangtik hmanah tuah ka zum lo. Curuangah khan ka rel duhmi cu khati vek ih liu in khal ṭul lo. Nehnak co dingin pacang kan din ta cengceng cu kan thih tiang kan ṭang lawlaw pei uh. Okay timi kha, we are one in Chin timi thinlung nei uh. A kha vek kha buaipi rero le media pawl na ca thlah ralring aw, na online thlah khal si le mipi thazaang pe lam pangin le kan ralkap pawl ṭanrual theinak dingin ca thlah aw timi kha a lo ca duh.